Geil, schön großzügig. Nein. Hab nicht verstanden. Hat so genuschelt. Oh Gott. Schee. Wo schießt denn der hin? Scheiße, das is en Blödmann. In die Klöten. Selber schuld. Weil du zu blöd warst, mich zu erschießen. Ach so, da hinten, oder? Wahrscheinlich. Ja, bleibt nix übrig. Manchmal taucht was auf. Ja, wieder schön mit dem Flammenwerfer. Gut, schon vorbei. Wer schießt denn? Jetzt is die, was? Jetzt is die Brück weg, schön. Wir haben die kaputt gemacht. Und da is Lava. Geil. Die is unter der Metzgerei. Echt easy. Hoi um. Okay, da hammer ein Fließband. Ich hoff, ich muss da net uff. Und da, oh, werden wir verwöhnt. Ein Knopf. Ja, und? Ja, was war der gut, ha? Oh Gott, ich seh schon. Das heißt speichern, Moment. Kann knifflig werden. Okay, lebt noch. Moment. Jetzt. Gut, war halb so schlimm. Da is Hawk, schön. Hawk! Der kann nicht warten. Unmöglich mit dem. There's gotta be another way across. Let me look. Da is er schön. Hawk. Ja, Kumpel, hilf mir. Schau, wie blöd. Ein Sadist, schön. Schau zu, wie ich da mich abärgern darf. Hop on, John. Ach so, schön. Da komm ich net uff, schön. Du Depp. Ach so, Moment. Jetzt. Speichern. Womöglich fahr ich runner. Okay, bin drüben. Bist du der Einzige? Wahrscheinlich net. Bet this leads to the main wind tunnel. Crap. Find a way to shut down the fan so I can get out on the other side. I'll do my best. Was, er kriecht da durch und ich soll mein Bestes tun. Tu ich immer. Was is denn das? Ruhe. Ja, muss ich da oben, ha? Erstmal draußen umschauen. Da geht's auf jeden Fall oben zu dem toten Herrn. Wer schießt denn? Ja. Ja, der ohne Kopf. Oh. Was für ein Schuss. Oh Gott, Flammenwerfer. Oh. Mein Arsch brennt. Hab Feuer in der Hose. Und mal wieder großzügig. Ja, muss ich denn jetzt? Wohin? Do eini. Oh Gott. Ein Höllentrip. Verschwind. Besetzt. Ja, und? Weiter? War's das schon? Ich mein, wir fahren da ein Stückl weiter. Ja, das hätt jetzt so auch gehen können. Das Stückl. Ach so, die da. Und es ist ja relativ finster, gell? Soll ich vielleicht? Moment einmal. Das mache. Geil. Sam Fisher ist zurück. Eine Weste. Was ist denn das da vorne schon? Scheiße! Das hat mich übergehaut. Jetzt ist das Ding scheinbar leer. Ja, pass auf, ich bin da aufgekrochen. Bleib nicht da. Wo ist da lang? Aber ich seh nix mehr schön. Jetzt geht's wieder. Geil, ein Aufzug. Wie die Zeit am Aufkommen. Hawk, where are you? Hawk, come in. Over. I need help. Ja, ich brauch Hilfe, aber das ist diesem Hawk wurscht. Der scheißt um nix. Oh Gott, Raketenwerfer. Scheiße, ich brauch Ding. Moment, Panik. Wie geht denn das Ding weg? Weg. Brauch Granaten. War ein Unschuldiger. Okay, Kumpel, schieß. Moment einmal. Ich hab doch den noch. Jetzt hätt ich einen Raketenwerfer, gell? Aber jetzt mag ich nicht, oder? Ich hab noch den Flammenwerfer. Mal weg. Ach so, so groß. Ja gut, ich lass ihn liegen. Scheiß drauf. Wär schon nicht so tragisch. Hab ja die 44er. Zwei Hebel, ha? Moment. Hawk, I'm gonna blow up the base. Get out now. Repeat. Get out of the base as fast as you can. Oh Gott. Schnell weg da. Da fliegt mir was um die Ohren. Wo soll ich denn hinlaufen? Da raus? Ja, wohin? I bet this controls the wind tunnels. Was für ein Windtunnel? Ha? Die Rede ist von einem Windtunnel. Aber ich seh keinen. Mit den Raketen schon? Was für ein Ding. Aber ich hab keine Ahnung mehr, wohin. Wahrscheinlich den Gegner noch. Also wie immer. Okay, überzeugt. Geht rein. Das ist der Windtunnel. Da fliegen die Fetzen, da muss ich aussehen. Kimm i denn do affe? Jawohl. Bin ja sportlich. Aber wohin des Weges? Gut. Jetzt hab i ihm die Granat in die Schnauze geworfen. Er is zurückgefallen. Oh Gott. Was hat das gesehen? Brauch i was Härteres. Was hat denn der für eine Knarre? Schau dir diesen Ballermann an. Geil. Jetzt, wenn i den wegwirf und den nimm. Was ist das für ein Ding? Geil. Imagine, if you would, a world where sovereign nations are free to practice the policies they please, without UN sanctions, without military policing, NATO bombings. How would that be? Let him go. Take me. Offer some information and I'll consider it. John, don't. It's Deckard. I work for a group called The SHOP, a covert UN anti-terrorist division that specializes in aggressive, non-military actions. Do you have anything I don't know, Mr. Mullins? Didn't think so. No!